Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕстӕ эфиры алӕвӕрд Гоймаг. Гоймаг нӕм ӕрбацыдис уазӕгуаты ӕмӕ абон бафӕлвардзыстӕм, цӕмӕй йӕ райхалӕм, лӕмбынӕгдӕр ӕй базонӕм, цӕмӕ равзӕрста уыцы куыст, кӕцы ӕлхӕст у ныр бирӕ-бирӕ азты ӕмӕ йӕ курдиат нӕ хӕлӕг кӕны нӕдӕр хистӕртӕн, нӕдӕр уӕлдайдӕр та кӕстӕртӕн. Тедеты Валя зындгонд кафӕггӕнӕг, ныр та зындгонд ахуыргӕнӕг кӕсы амоны кафт. Дӕ изӕр хорз. Саламат. Ахӕм хуымӕтӕг фарст. Аивады фӕзилӕнтӕ, фӕндӕгтӕ бирӕ сты, фӕлӕ ды кафт сӕмӕ равзӕрстай ӕви дӕ бакодтой дӕ ныййарджытӕ? Афтӕ мӕ бон у зӕгъын, нӕ равзӕрстон. Мӕнӕн уыцы фадат нӕ уыдис. Ерын фӕсивӕдӕн цы фадӕттӕ ис, мӕнӕ мӕ фӕнды зарын, мӕнӕ мӕ фӕнды спортмӕ цӕуын, мӕнӕ мӕ фӕнды кафынмӕ, босӕвджын кружокмӕ мӕ кафджынӕн. Уыцы фадӕттӕ махӕн нӕ уыд уӕд. Фыццагдӕр мӕ мӕ хъӕуы скъолайы ахуыр кодтон, фӕлӕ нӕм хор уыдис, фӕлӕ кафты вопрос нӕ уыдис. Мӕ ӕсте жау скъоламӕ ӕстӕм кълас куы фӕдӕн, уый хъӕуккур Слебы скъола, уӕд сте жаумӕ кӕсыдыстӕм. Адон уыди хор дӕр ӕмӕ кафджыты къорд дӕр. Мӕ нын концерттӕ уӕд арӕх уыди. Уӕд мӕ хоры куыста Пӕррӕстаты Остъи. Кафджыты ахуыргӕнӕг та уыди Таймураз ӕмыггагмӕ ферохи. Мӕ хорз къорд уыди. Мӕ сӕм тынг хӕлӕг кодтон. Ӕз тӕхуды ды дӕр кофын, мӕ босмӕ коф. Мӕ хоры лӕууыдтӕн, зарыдтӕн, ен дӕр сӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ мӕ, кӕй зӕгъын ӕй фӕндыд, кофын тынг фӕндыдис. Фӕлӕ нӕ бонтыст. Мӕнӕ мӕ хӕстӕг Гаглойты Хазби куыста хевӕд Симды къухдариуӕггӕнӕгӕй. Уый мӕнӕ легендарон кофӕггӕнӕг хореограф. Шага легендарон уыди. Уый диссаг у. Уый шага легендарон кофӕггӕнӕг уыди мӕ ӕз тынг буз уыдтӕн мӕ хӕстӕг уый. Мӕ иу концерт ӕрбаластой, мӕ фыццаг лӕвӕрдтой интернаты. Стӕй та это клубы. Мӕ мӕнӕн уыди бар бацӕуын. Интернатмӕ фенон концерт, стӕй та мӕ бауайон, мӕ та уым дӕр нӕуӕгӕй бакӕсон. Херын тӕккӕ дӕр мӕ сӕстытыл уайынч. Иуылдӕр хӕвсой рӕстӕджы кафджытӕ бирӕтӕ ма стезмӕхӕг баййӕфтон кусгӕйӕ. Мӕ тынг фӕндыдис, фӕлӕ мӕ институтмӕ куы бацыдтӕн, уӕд уым дӕр уыдис кафджыты къорд, уыдиджы хор, хор та уыдис Сиукъаты Отар, алчидӕр ӕй зоны. Мӕ Гуӕцмӕзты Гуӕцмӕзов та уыди Хъайсын, Хъазбег та уыди кафджыты къорды. Мӕ тымбыл кодтой къордмӕ, загътой, Хел сахатыл хормӕ ӕрбацӕут, хел сахатыл та кафджытӕм. Ӕз уже мӕхимидӕг сплан кодтон, ӕз бацӕудзӕн кафджытӕм. Ой, уӕдмӕ дын нӕ бон тыстис ӕмӕ Никуы. Мӕ бацыдтӕн уырдӕм. Херым кӕсӕй зыдтон ӕз, йӕ радио тынг куыста, мелодиатӕ, донарал, передачатӕ, уыдон иуылдӕр хъӕуыдис. Мӕм радио тынг куыста, хиӕды рӕстӕджы. Вообще радио уыдис алцыдӕр. Сафони уыди ирон алӕвӕрд, уыдӕттитӕ. Мӕ ӕз мӕхимидӕг хатыдтӕн мӕ уарзыны цас хъуыддаг. Мӕ усырон дӕр мын тынг ӕнцонтӕй алцыдӕр ссыд. Усырон куы бацыдтӕн институтмӕ, уыдон уже иуылдӕр кафгӕ кодтой кӕмдӕрты, дӕр горӕттӕгтӕ уыдысты, фӕлӕ ӕз та нӕ. Сӕрмӕ уарзтон мӕ кастӕн. Мӕ хӕусырон куы кафыдтӕн, в общем, Стӕй Симдӕ та ссыдысты иу Тбилисмӕ. Еуӕд уыди праздник урожая. Мӕ стадионы уыдис иу стыр концерттӕ. Алы Аджарийӕ ӕрцыдысты аджарский кафт кӕнынч, Абхазӕй ӕрцыдысты абхазский кафт кӕнынч, Ирыстонӕй, конечно, нӕ Симд. Мерын Симды сосуди 11 чызг. Мӕ уым хъуыдис иу ссӕдз фӕлыстхъом ӕвдаиккой. Мӕ загътой, уым дам ис дзӕбӕх чызджытӕ ис, мӕ дам сӕр кӕнӕм. Мӕн ӕркодтой, мӕ фыццаг хатт куы бахызтӕн, Мӕскуы федтон тигртӕ, уыдон тигртӕ. Феликс, Гемир, Медея, Клара, Кутаев, Володя, иуылдӕр. Уӕд ме уӕнгтӕ тынг кодтой, дӕр ӕфсӕрмы кодтон. Мӕ иу дӕр афтӕ уыдыстӕм, ӕргъӕвст. Уӕдон сур. Уыдон сустӕ журы сонхсыдыстӕм, мӕ бон ӕргъӕвстыстӕм, афтӕ уыдӕртӕ тигртӕ уыдысты. Мӕ Ма та конце ошодыстам, окофысы ма та на та ношодыстам. Ма та нам ӕрвыстой. Ӕрсыд ма та урдӕм сӕм офтам. Сындӕггай сындӕггай уым баззадтӕн. Ма кафта semei балхӕдта, semei дӕ систа, сӕмӕ дӕ лвӕста йӕхимӕ? Херен ды дӕхӕдӕг актер дӕ ӕмӕ кӕс, шы диссаг у. Адӕймаг сценӕйыл бынтон ӕндӕр адӕймаг у. О, фӕлӕ сӕрмагондӕй кафт. Мӕ кафты дӕр ды хатыс дӕхимидӕгӕй зоныс, мӕнӕ ирон кафт кӕнын. Мӕнӕ ирон адӕмон кафт кӕсел сӕвы легендатӕ. Мӕнӕ лохӕм диссаджы адӕм куыст, лохӕм диссаджы адӕм джы кусы мӕ херын мӕ мӕхимидӕг нӕй мын тынг волнение всегда. Офта тынг стыр волнение мӕнӕн кафты сцена. Лӕмбынӕгӕй мӕ зӕрдӕ йӕ тынг хотыди, офта куыддӕр кафт. Ме зыдтой мӕ кофӕггӕнӕг суджыны. Фӕндыди мӕ йӕ зыдтой мӕ куыддӕр. Бамбӕрстон суджаг кофӕггӕнӕг. Концерты кофет ӕфсу, фӕлӕ суджынӕн кофӕггӕнӕг мӕ мӕнӕ офта уый гъӕл. Мӕ солист то кӕд стӕм? Солист стӕн Аслан сӕвӕрдта Чепинайы кафт. Къӕбысты Аслан. Къӕбысты Аслан. Легендарон кафӕггӕнӕг уый Легендарон, уый тынг хорз. Уый бирӕ ногдзинӕдтӕ бахаста симдмӕ. Йӕ кӕфтытӕ дӕр цъус ӕндӕрхуызон рывӕрдта, ӕндӕрхуызон характер, ӕндӕрхуызон манерӕ. Нӕ, ӕмӕ нӕ цъус ӕндӕрхуызон змӕлын кодта. Мӕ хауиджы тынг интерес кодта. Мӕ уый та куыд уыди, уый дӕр тынг мондрожы дардта кофӕгы. Офта строго ма шамай ды дӕхи родмӕ офта журой кӕнӕ ис, уый дӕттӕджы нӕ. Ермӕ сывӕллӕттӕ дӕр журыс мӕ гӕнӕн демӕ оспор кӕна жур. Уым журӕнтӕ нӕ уыди. Кӕддӕрти байрӕджы кодтон ма, сӕнӕфӕлтомыл уый ӕмбӕлдаид, иу та чызгӕй уыдыстӕм, байрӕджы кодтон ма, пъоркъыл ӕрбагъуызыдыстӕм. Афтӕ ширмогонд уыдис. Мӕ уым переодеваются, сапсутӕ ивынч, се ширмойстой мӕ зал, театры зал этот. Мӕ гъӕлмӕ кастыстӕм Аслан Григорьевич Кадошевджи фолӕмӕ ӕрбалыгъдыстӕм виппайдӕр ӕмӕ лӕгмӕ бодӕм. Мӕн не сирвӕзти. Сразу нӕ базыдта. Вот. Фӕлӕ хаушы кафт Чепена ирын арӕх телевизионаты дӕр фенын байдайын. Хиадмӕ хаушыранмӕ, ну и бирӕ чидӕртӕ джуди солистытӕ. Вот. Ӕз тынг сфылдӕр дӕн солист нӕ дӕн вообще нӕ уыдтӕн. Ирын ис солист кӕсы фӕнды иунӕгӕй коф ӕмӕ солист у. Мӕ ӕз та фылдӕр рӕхстӕн, Стефасомӕ ведущий дӕр стӕн мӕ. Уый дӕр тынг ответственный вообще тынг стыр тыхджы хъӕуы мӕ сӕмӕй ведущий уӕгъон музыкон дӕр сцена, разный сценатӕ алыхуызон ӕддӕмӕ зындӕр уыдис. Ирон кафты бирӕ кӕфтытӕ ис, нӕ? Симд мах фылдӕрджы афтӕ зӕгъӕм хуымӕтӕг адӕм нӕ симд, хонгӕ чемпионаты кой дӕр скӕнынц, фӕлӕ бирӕ сты, нӕ? Херен эреныз ахуыргӕнӕгӕй кусын мӕ мын ис основи хореографи. Афтӕ теория занятитӕ. Мӕ куыд фӕрсын исчи Мильшавлуховы чингуытӕй пайда кӕнын, Тугановы чингуытӕй пайда кӕнын, Хетагуровы тыххӕй дӕр ис, нӕ? Мӕ фылдӕр сты нымад сыппор кафт. Ерын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр хъуамӕ уой, фылдӕр сты. Уыдон журын сыппор сӕйраг кафты, фӕлӕ симдтӕ шолдӕр хуызон сты. Бирӕ сӕ фыццаг лӕгтӕ кафыдысты, стӕй сылгоймӕгтӕ дӕр бафтыдысты, стӕй алыхуызон сты, иу шолдӕр хуызы сты. Фӕлӕ ма джымахмӕ мӕнӕ хасы симд рахызтис мӕ баззади, кӕсы абоны онг дӕр хӕст кӕнынч. Мӕ ӕз афтӕ зӕгъджын симды хуызӕн кафт нӕй. Цасфӕнды кӕфтытӕ ма кӕна, куыдфӕнды ма кӕнӕд дӕр симдӕн кӕронмӕ сӕмӕй акафай, нӕ кӕронмӕ фӕхатай, уый тынг тынг стыр хӕс у. Уый куыд ирон адӕймаг журс ӕви куыд профессионал афтӕ? Куыд ерын кӕд ахӕм стыр профессионал нӕ дӕн, уӕддӕр уый ӕз фӕкуыстон, нӕ мӕ се сывӕллӕттимӕ куысты дӕр ӕй тынг хотын. Куыд зын кафт у, ӕмӕ ссас диссӕгтӕй. Ерын хомӕн йӕ алы нывы дӕр ӕндӕр нысаниуӕги. Тымбылы сӕмӕ хӕсынч, иумӕ куы слӕууынч, уӕлӕ тъикъы сӕмӕ слӕудысты лӕппутофтӕ. Рмоджы фун ӕртӕ бохӕсты, зӕрбохӕстысты. Уый та нысан кӕны. Мах нӕ басӕтгӕ тыхстӕм. Мӕн афтӕ лӕма борошу. Лӕууӕм, ниссӕй тыххӕй нохичсӕм иуырдӕм. Хат сӕйтӕн иуылдӕр стыр нысаниуӕг. Тынг бирӕ журӕни ирон адӕмон кафт симдыл. Мӕ кӕд фӕнды ма сӕуай, мӕ кӕм фӕнды конкурс ма уа. Мӕ симд ко кафой, мӕ стей иннӕтӕ фӕнды ма кафой. Симды раз нишы лӕууӕм. Тынг хорз кафт у мӕ бустӕн ӕз ирон адӕймаг уӕвгӕ, ирон адӕмӕн ахӕм нахуыр диссаджы кафт кӕй ис, уый. Ин симд кафт ӕрвӕччигӕн куыддӕр рымысыдысты. Нӕ, уымӕ кӕсӕмӕй дӕр росыдис, фӕлӕ йӕ профессионалон сценӕмӕ куы хастой ӕдӕччигӕн бакӕронмӕ кодтой сценӕйы закъӕттӕм гӕсгӕ уӕддӕр нӕ. Шы мӕ фӕнды зӕгъын, аивад рӕзгӕ у. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ивӕнзинӕдтӕ хӕссы, цӕмӕйдӕртӕ хъӕздыгдӕр кӕны, стӕртӕджы айсынч кӕсы дугмӕ гӕсгӕ вӕччигӕн нал хъӕуы нӕ. Мӕ бирӕ адӕмты хсӕн кафт ногӕй ӕрымысынц сӕхицӕн националон кафт. Нӕ мӕнч дӕр ном раттынч, профессионалтӕ. Махмӕ та уый нӕй. Мӕ мӕнӕ ног кафт ӕрымысӕм, ирон кафт, мӕн раттӕм ном ӕмӕ суа нӕ национ кафт. Ӕви нӕм ис кӕд рӕдийын? Ӕз мӕнӕ симды тыххӕй зӕгъджан. Симды раздӕр куыд ӕххӕст кодтой мӕ куыд кафыдысты, уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ хуыздӕр кафынч, мӕ хуыздӕр ӕххӕст кӕнынч. Куыд хеуӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыдон размӕ дӕр ӕй кафыдысты бирӕ журан Яши вопросы. Мӕ херын та дӕхӕдӕг зӕгъ, хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны, хуыздӕрӕй-хуыздӕр ӕххӕст кӕны, рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕрӕй кӕны. Уый та адӕм куыд ивынч мидӕгӕй мӕ культура дӕр ивы, адӕм дӕр иуылдӕр ивгӕ кӕны. Мӕ ивӕм хорзырдӕм. Херын адӕм бынтон фӕстӕмӕ ошӕ. Нӕ, уый куы нӕ кӕнынц дӕр рӕстӕгӕн йӕхи домӕнтӕй. Йӕхи домӕнтӕнимӕ эрынӕй бирӕ рӕсугъддӕр кафт. У, фӕлӕ сӕрмагондӕй сӕмӕй ног кафт. Симнын ис, хонгӕн ис Чепена, Сандрах уый дӕр рог кафт. Фӕлӕ сӕрмагондӕй ног кафт кӕсы со нӕ национ кафт. Ис ахӕм адӕм, мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ зӕгъӕм, кӕд уын рымысыдысты, ма хъӕзныгдӕр кӕнынц сӕ аивад. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый взӕр нӕу. Нӕ взӕр. Кӕс-ма, ерен мохшы шорды сӕрӕм, ен мӕн амохшы табовзӕрстом. Нӕ шол хӕстытӕ мӕ адӕм мусырон куыд ивын, чатар патриотикон ӕгъдауӕй куыддӕр адӕймаг хъӕзныгдӕр кӕны. Мӕ ивы, мӕ ерыны шордмӕ дӕр гӕнӕн и херыны шорды рӕстӕджы дӕр сывӕ саразой ирон кофт. Кӕсы со, мӕнӕ ерыны зарӕггӕнӕг шаманӕг хонынч, нӕ? Херын хауи диссаг нӕ. Херын уи херын кайунг куыд тыхджын у. Нӕ шосодӕмы доры споса гипноз ныккодтофта нӕ уый шамановта. Уымӕ мӕ мохелчидӕр мидӕгӕй у патриот. Мохел кӕйдӕр фӕнды мӕ уый тынг стыр тых у. Севӕллой дӕр дугӕр думдта. Дугӕр думдта, ху. Мӕ херын мохмӕ дӕр дуг тынг думӕ. Херын мӕнӕн охӕм фадат койт уӕдӕз мӕнӕн ын ахуырмӕ чи чи рцыдысты, нӕ мӕнӕ лӕппутӕ. Хорз профессионалтӕ сты. Херын мӕнӕ Гошойы тыххӕй зӕгъджан. Гошӕн йӕ бон тынг бирӕ у, уымӕн мӕ хоты мелодия дӕр хоты музыкӕ кӕм куыд хъӕуы, архайд, змӕлд, хъуыды дӕр тынг хорз ис. Нӕ, вот херын хауи дӕр йӕ бон у ӕмӕ дугмӕ гӕсгӕ мӕнӕ куыд зӕгъы, сывӕра ахӕм кафт. Кӕсы уа мӕнӕ мӕнӕ райгуырди Ирыны дуджы, афтӕ дӕр гӕнӕн ис. Херын иннӕтӕ дӕр тыхджын сты, сӕм куыд кӕсын, ӕртӕ ахӕм коллективтӕ нӕм ис, ӕртӕ тынг хорз кусынц, как профессионал, ӕртӕ бокасмӕ тынг хорз, молодцы вообще. Уыдонӕн сӕ сӕрӕмон бирӕ, фӕлӕ рахизӕм дӕумӕ. Дӕхӕдӕг аивады кусӕг, дӕ бинойнаг хъыгагӕн не хсӕн нал ис легендарон кафӕггӕнӕг, хореограф, ахуыргӕнӕг, стӕй дарддӕр дӕ лӕппу, адӕмон артист, куы йӕ кафтмӕ гӕсгӕ иуылдӕр ӕмзагъд-ӕмзагъд ӕмӕ диссӕгтӕ. Дӕ Лӕппуйы чызг, уый дӕр аивады хох равзӕрста. Фӕзӕгъӕн чофтӕ аивады кустӕдом уымӕ дӕр сахарагтыр дӕр ӕндӕрхуызон сты мӕ. Смохӕн та куыд вӕййӕддӕр иппӕтӕй аивады кустӕмӕ хӕзар фӕныхас кӕнут аивадыл? Херен Гена имӕ тынг бирӕ зырдтам, тох кодтам иуыл. Хамӕн йӕ ашы цъемони куы фӕуд кодта. Уый гӕнӕн нӕй, ӕмӕ уый алы бон дӕр мах ашы цъемойыл ма журӕм. Телевизормӕ кӕсы, федта сӕдӕр интернеты сӕдӕр ахӕмтӕ. Мӕ иуылдӕр тынг йӕ зӕрдӕ тынг рысти, хорздзинадыл та тынг цин кодта. Хӕлӕгдзинад дӕр имӕ уыди. Ох, хермодом молодой дӕр куы уаин. Мӕнӕ, дам, сын совӕртӕй, мӕ, дам, ӕз дӕр афтӕ, дам, ма, дам, шалмӕ тӕхӕдӕн, ӕд мӕ, ма, дам, иу хатт, ма, дам, афтӕ куы сид кӕнин. Нӕ, здоровый фӕстагмӕ афтӕ зӕгъӕм, что нал тых кодта йӕхӕдӕг йӕхиуыл. Фӕлӕ йын тынг стыр энергия уыдис вообще вопросы. Херы мӕнӕ нӕ кусын золына. Мӕ уир бохӕст золмӕ мӕ уый куыд сӕдӕрхуызон афтӕ оставӕй куыддӕр тымбыл магнитови алварс афтӕ ӕлхъывта, афтӕ херын нӕй. Бинонты мидӕг дӕр афтӕ стӕм, афтӕ уыдыстӕм, ен афтӕ ныппырх стӕм. Никуыд тынг тыхджын уыдис. Мӕрӕн бирӕ цыдӕртӕ зыдтон аивады тыххӕй спор кодтон, мӕн афтӕ хъуамӕ, уфтӕ хъуамӕ. Симды тыххӕй тынг мӕт кодта. Хаша сюитайы тыххӕй, мӕнӕ Хошаланты сюитайы тыххӕй тынг мӕт кодта. Уымӕн мӕ хаша сюита куы фена чифӕнды дӕр. Уӕд ӕй зон ирон лӕг сси, хос адӕм чи сты, мӕ журын ничиуал хъуыди. Афтӕ хорз мӕ тыхджын у. Херын мӕнӕн дӕр тынг ыл мӕт кӕнын, ерынц дӕр. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй афтӕ херын ӕртымбыл у хосы сюитайы скуы, фӕлӕ ерын ма шолӕ баззадыстӕм ха. Мӕнмӕ гӕсгӕ ис ма йын саразӕн. Фӕлӕ никӕуыл фӕнды, ӕвӕццӕгӕн нӕ нал хъӕуы. Хо, мӕ хӕдзары дӕр куыннӕ журӕм, хосытимӕ нӕ аивад тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Ирӕттӕ стӕм мӕ ирондзинад. Ӕз мӕ сывӕллӕттӕм ахуыргӕнӕг нӕ дӕн ӕмӕ, допустим, симд кафӕм. Ӕз тынг мӕ фӕнды гыццылӕй сыл уже райдайын симд кусын. Уымӕн мӕ тынг рӕгмӕ фӕхатынч мӕ симд, симд, симд. Мӕ ӕрмафтӕгӕнӕн йӕ хъазуй дӕр афтӕ кӕнуй, сте сӕ бауромын мӕ сын зӕгъӕн. Ирон кафт, симд, адӕмон кафт нӕм ӕрцыд фыдӕлтӕй. Ӕмӕ мӕнӕ хай дунейы нымад сӕуы иуыл рӕсугъддӕр кӕфтытӕй иуыл. ЮНЕСКО афтӕ банымадта. Ӕмӕ дӕм афтӕ хъусынч, сте афтӕ, Эрен кӕддӕр уӕларвӕй нӕм кӕсынч. Мӕ уынын чалма кӕмӕн ныууагътам мах наивад, нӕ Ирыстон, нӕ зӕхх. Мӕ зын смах та ирон кафтӕй зын хынджылӕг кӕнд, мӕ ам зын худын ссӕуы, зын дӕхи ма сивазӕ, мӕ ма зӕгъа, мӕнӕ ирон лӕг дӕн, мӕнӕ ирон, мӕ ирон кафт кӕнынмӕ дӕхи сива. Фӕивынч, ӕндӕрхуызон вӕнч, мӕ сты кӕрӕзӕн дӕр сомичони кӕнч, исчи исты кокота, симты, дохыргӕнӕг мо фенӕд. Афтӕ нӕй гӕнӕн. Ходон гыццыл ӕсцымӕ ерын куы нӕ фӕхотын кӕной кофты куыд хъуамӕ дӕхи дорой мӕ шамӕн у кофты. Тыххӕй нӕ мӕ дзырбостӕм ӕмӕ нӕ ерын ӕз кусын, мӕ зӕрдӕн къорд вӕййы кӕмдӕрты сыдӕр, фӕлӕ уый куыст у ницы соротча. Ӕз ӕй мӕхи ирхӕфсыны нӕу, мӕхи нӕ ирхӕфсын. Уый тыххӕй нӕ сӕндзурӕм мӕ куыст. Уже мӕ туг ахызтис, Хофтӕ уыдис Гена дӕр нӕ иуыл тынг гипноз кодта прямо уымӕн та уыди йӕ шорт. Тынг сывӕллӕттӕ прямо гӕнӕн первый классы ученикӕн дӕр йӕ разы ӕргуыбыр кӕна, мӕнӕ йӕ чешка кӕна, мӕнӕ зӕнгбӕттӕн кӕна, шин кӕна ууыл. Фотофтӕ уыдис. Генӕн ахӕм исты баззадис кафт кӕй сфӕндис вӕрын? Сӕрмагондӕй листы ӕви исты бӕллиц кӕсы, мӕнӕ кафты мидӕгӕй фӕндыдис? Тынг фӕндыдис мӕнӕ ашы сюитӕ тынг мӕт кодта. Мӕ фӕндыдис, цӕмӕй ашы сюитӕ ма ртымбыл кӕна. Фӕлӕ ын ӕндӕр коллективы симдӕй дарддӕр тымбыл кӕнӕн ӕндӕр никуы ис, ошовартӕ никуы ис. Мӕ фӕндыдис, цӕмӕй йӕ ноджы фӕхуыздӕр кӕна. Нӕуи кофт вӕрынмӕ нохуыр диссаджы уыдис, тынг хотыди афтӕ. Мӕ йӕ фӕндыди, цӕмӕй йӕ ӕртымбыл кӕна, бахӕсса ногдзинӕдтӕ, йӕ мелодийӕн фӕхъӕзныгдӕр кӕна. Мӕнӕ иу рӕстӕджы Гулоров куы рцыдис, мӕ симды программӕ полностью дӕр ивд куы рцыдис. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Хауи, фӕлӕ йӕм сыхъхъусдард ӕрвӕрдтой симдмӕ. Уый та уӕлдай тынгдӕр фӕцыд йӕ зӕрдӕмӕ. Афтӕ йӕ фӕндыд сӕрӕнбонты, цӕмӕй ахӕм хъусдард уа аивадмӕ. Мӕ ӕндиза мӕ размӕ цӕуа. Мӕ фӕндыдис ӕмӕ нӕ асы лӕппутӕ чи сахуыр кодта, ӕрсадысты сахуыр кодтой мӕджы, уыдон нӕ нӕ ныууазмӕджы хорздзинӕдтӕ бахӕссой, фӕхъӕзныгдӕр ӕй кӕной, бирӕ гӕнӕн и мӕ фӕхуыздӕр кодтой. Хауи уыдис йӕ мад, йӕ мад цӕрын дӕр ницы уыдис. Еныр хуыздӕр куысты мидӕг хуыздӕр гӕнӕнтӕ ис, нӕ? Ансамбльтӕ кабар ӕмӕ раздӕр мӕ еныр. Мӕ рӕстӕджы хорз уавӕртӕ уыди, тынг авторитетный руководство нын уыдис. Мӕн стыр нысаниуӕг и. Авторитетный. Авторитеттӕ уыдысты иуылдӕр мӕ Ушрон Хохоновӕй зӕгъ, Устинӕй зӕгъ, Райбег, Аслан Григорьевич, Хӕудутӕ, ну, даже Сагу, даже Володя, уым чи куыстой, хъуыддаг куыд у, ӕрмӕст нӕхӕдӕг хъуамӕ руководитель у, нӕ? Я смог моис руководитель, нӕ художественный руководитель. Мӕ рхонут ноджы режиссер. Уымӕ ансамбль дӕр афтӕ у. Мохмӕ дӕр афтӕ уыдис. Мӕн ӕм куы ссыдис, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, мӕ мохалы минут кӕфтытӕ ивтам, уый раст хъуыддаг нӕу. Ӕвсе иу симд уыди, мӕнӕ телевизор дӕр кӕн, ӕртӕмӕ сцӕжосӕй кофыдтӕн. Чидӕр той ӕрбацыди мӕ той фӕивта. Херын фӕндофтӕ рошу, фӕндофтӕ рошу. Главный у йӕ характер, йӕ манерӕйӕн ратт. Уедтӕмӕ нӕуӕг кофтты сывӕр, пожалуйста, фӕлӕ суйта дыккаг отделение уыди, мӕ уый уыдис тынг уымӕ ӕвналӕн нӕ уыдис, фӕлӕ фыццаг отделение симд, хонгӕ уыди же шуточный кӕфтытӕ, алыхуызон. Мӕ программӕ уыди тынг насыщенный, мӕ тынг интересный. Мӕ ничи сӕ фӕлмӕсыди. Къухбатъыссӕни нӕ уыди алы къуырисӕр театры залмӕ. Къухбатъыссӕнджы нӕ уыдис. Ерын дӕр афтӕ хъӕуы сывӕрын. Ерын та ноджы хуыздӕр уавӕртӕ ис. Мӕ хос уавӕртӕм гӕсгӕ хъӕуы архайын. Мӕнӕ Шегалтиристон ансамбль Алан уыдон дӕр сӕ сӕ кӕфтӕн аивын чучикӕн 10-15 оз гӕнимӕ фылдӕр дӕр. Уыма сӕ схематӕ, сӕ симд кофынчмӕ, кофынчмӕ ӕвдисынчы ӕвӕры сӕ алы къуымты дӕр. Чи у сӕйраг? Куыд ӕй сӕххӕст кӕнӕм? Йӕ характер куыд радӕттай? Ерын ӕз никуы фӕлмӕсыдтӕн. Йӕ кофынӕй дӕр никуы фӕлмӕсыдтӕн. Ерын афтӕ росыдтӕн, афтӕ росыдтӕн суӕлдай. Фӕлӕ йӕ характер, йӕ манерӕ дзӕбӕх исполнение куы уӕд, дзӕбӕхӕй куы хӕст кӕна, уӕд ам кӕфтытӕ ивын. Кӕнӕ не кӕсыдӕр, конечно, фӕзынди фантазия ӕмӕ фӕнды кофт сывӕрын ради бога. Сывӕр. Фӕхуыздӕрӕй кодта. Фӕхуыздӕрӕй кодта, сывӕр нӕуӕг кофт дӕр. Фӕлӕ херын хосы суыд хуыздӕр. Федта тырхуыдтой иу, вӕрдтой сыдӕртӕ, куыддӕртӕ, фӕлӕ уый хуызӕнджы нӕй. Уымӕй хуыздӕр нӕма. Уымӕй хуыздӕр куы нӕ уа, уӕд ӕй олӕуос. Афтӕ у симды хабар дӕр, афтӕ у алшы дӕр. Мӕ главный уый нӕу, нӕ кӕфтытӕ алы бон раив-баив кӕ. Нӕнкъуысгӕ кофт кӕсы уӕвӕйӕддӕр сӕйрагдӕр нӕ симды чи рахизын ис, дыууӕ бӕрзонд, рӕсугъд, алцӕмӕй дӕр ӕххӕст чи вӕййы ӕппӕты, ӕппӕты фыццӕгтӕ. Нӕ мады уӕдта усы фыццӕгтӕй кӕсы чызгмӕ лӕппу дынӕй. Ӕнӕнкъуысгӕ кофт никуы кодтон. Нӕ, солист конӕтты. Нӕ. Куыд нӕ? Нӕ, нӕ, никуы дӕн. Ӕз куы бацыдтӕн цинмӕ, уӕд куыстой Кларамӕ Петя куы фыдысты. Хадон уыдысты нахуыр диссаджы пъӕра. Кӕсӕты боивы уыдис уӕдӕ хъуамӕ боевой нахуыр диссаджы хуыздӕртыл. Мӕ стӕй сындӕггай уыдис мӕджы ӕфтыдысты, уыджы фӕзынди дублюртӕ. Мӕ хом кофтӕн ӕндӕрхуызон эдис, ну, хосы кофт ӕндӕрхуызон у тынг. Херен-иу ӕз масалатӕ симды вӕрыс, нӕ? Мӕ Клара куы лӕууыди, мӕ куыддӕр золмӕ ракасти, афтӕ мӕ Петя кофе. Мӕ куыддӕр мӕ йӕ бынатӕй куы ранкъуысти, уӕд и бонджыг дӕн ӕз. Мӕ ӕмзагъд ферохи нӕ? Ма ихотдофта ма мӕ фӕстӕ къӕбыс Сослан лӕу ма мӕ фӕд ма мӕ фӕсте хофта рот ӕпкудта. Бонджыг домда. Уый мӕн йӕ рохст мӕ йӕ кофсы дӕр ӕндӕр хуызон уыд. Сен офта ма тӕнг кофын, тыв кофын. Йӕ къухтӕ дӕр Кофте уди родӕттона? Тыхджын. Херен се четун ӕрбошыди. Четунӕн та уыди тынг диссаджы вӕрд уыди, сӕрӕй къӕхты бынмӕ афтӕ вӕрд уыдис, мӕ афтӕ куыддӕр уыдис, куыд фреско, мӕн афтӕ шума, мӕнӕ исчи специально сарӕзта афтӕ куыддӕр. Мӕ иу сирен куы райдыдта, нӕдӕр йӕ къухы зынди, нӕдӕр уӕлейӕ змӕлыдис, нисыджы не змӕлыдис. Хофтӕ, мӕ ӕм зофтӕ тынг хъуыды кодтон. Ӕз ын куыдтын сӕ офтӕ. Мӕ мын стежуры. Мӕн офтӕ слӕу. Мӕ раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Къомӕ домби, мӕ доми мох сахаткая ярыстам. Кохыр кодта училище. Мӕ уже къӕхтӕн уыйас сӕттӕ уыдысты. Мӕ илуди быд быд хӕлоф. Мӕ сыбыр юбка. Мӕ къӕхтӕй сирен офтӕ мӕ тынг рӕсугъд. Мӕ офтӕ лӕг кӕсынӕн ифсӕст. Мӕ уый кофыди нӕм хосынӕн къуысгӕ кофт. Вӕй офтӕ мӕ родимог фӕсмон кӕнӕм шировзӕрсты ушхохӕй зназӕжем мӕдыл зыны мӕ фӕсмон кӕныс кофт кӕй ровзӕрстой мӕ мӕ дӕр та охӕм тынг фӕндыдис. Фӕлӕ дӕ офтӕ бафӕрсынӕн Дӕ професси, дӕ куысты мидӕг ахӕм стыр баззадис кӕсы, йыл фӕсмон кӕныс мӕ йӕ саразис еныр дӕ аивады. Цыдӕр дын баззадис нарыстӕй, зӕгъӕм, кӕсы ныр ал саразынӕн. Ӕз фылдӕр Генаимӕ уыдтӕн, цинмӕ постӕн уже мӕ базонгӕ дӕн, ӕмӕ йӕ схотыдтӕн, уый мӕнӕ бирӕ тыхджындӕр олы вопросы дӕр. Ӕмӕ ӕз уже дыккаг планмӕ рахызтӕн алы хъуыддаджы дӕр йемӕ. Мӕ мын мӕ бон-иу кӕм уыди, уым ын уарзтон фадат, цӕмӕй кӕм чи хъуыдис сыдӕр босӕн журынтӕ, сыдӕр ӕртымбыл кӕнун сывӕллӕттӕ кӕнӕ куыддӕр хӕудӕттыл костюмы вопросы тынг ӕххуыс кодтон. Вот хӕудумӕ, фӕлӕ ӕз тынг хотыдтӕн, уымӕн алы хъуыддаджы дӕр у тыхджындӕр. Мӕ ӕз мӕхи никуы ид кодтон, афтӕ зӕгъон, что мӕнӕ ӕз дӕр мӕ ӕз афтӕ гъома никуы. Абоны онг дӕр ӕз тынг хотын, ӕз Геной фӕрсы бирӕ мӕ куысты дӕр, мӕ упъиты ерын абон куы кусын ахуыргӕнӕгӕй, тынг бирӕ ӕххуысджы барстон, тынг бирӕ, тынг бирӕ мын ӕххуыс кодта мӕ куысты мидӕг. Мӕ ӕз йӕ аууонгонд уыдтӕн афтӕ иуылдӕр. Мӕ мӕ схотыдтӕн, уымӕн йӕ бур фылдӕр у, мӕ ноджы бонты сауи хуыздӕр уыди никуы бакуса, чем ӕз бакусон. Хатырбака, уый куыд сылгоймаг афтӕ дыккагӕн пъланмӕ хызтӕ мӕ уый рауагътай ӕви профессионалон Нӕ куысты мидӕг сӕрӕнбонты иуылдӕр кусӕм иумӕ. Мӕ куысты Мӕ афтӕ кӕсы, мӕ бауагътай дӕхӕдӕг мӕ уи рор Мӕ уи нӕ уи розӕ ссыди софтӕ нӕ, фӕлӕ ӕз мӕнӕ ды куыд зӕгъыс, софтӕ мын сыдӕр розӕ нӕ бонты софтӕ сыдӕр нӕ. Эры мын нӕ уи усы фодот койд сӕрӕй мӕ куы зыдтой, тодӕмогӕ куы зонит, мӕнӕм розӕ сыгъӕлмӕ кӕсы. Офтӕ чи зоны, офтӕ загътой, ӕри иннӕ фӕндагыл ласын сӕ ӕппӕт масты дӕмог мохӕрон. Чи зоны, офтӕ загътой, зын у уӕддӕр оиводы. Уыди офтӕ дӕ сывӕллӕттӕн увос, мошу. Ерын дӕ бон у, куы куса зӕгъой, нӕ сӕуын, нӕй мын кӕй мӕ ныууозон мӕ сывӕллӕтты. Ӕз усӕм ӕсхогӕн дӕр ныууагътон, цисуӕн иу сӕ ныууагътон мӕ худодӕн. Мӕ иу сӕм мӕ зӕрдӕхсайгӕ сӕуыз, поездыл сӕуыз мӕ хин кӕми мӕ сывӕллон ин куыди. Фӕлӕ дӕс чызг стӕм, иуӕндӕс чызг стӕм мӕ ныууадзӕм уже нӕй бор. Сӕмӕр бостӕ. Ансамблы уымӕй фылдӕр нӕ уыди чызджытӕ? Нӕ чызджытӕ. Мӕ фок кодтат? Хъуамӕ фок кӕной. Кӕнӕни дыууӕдӕс уӕм мӕ фылдӕр. Уый вӕччигӕн ӕндӕр нӕ хъуыдис, ӕндӕр куы нӕ уыдис. Кӕфтытӕ дӕр нӕ уыдыстӕм. Ивтой афтӕ, чи, допустим, рӕстӕгмӕ чи декрет ошыд кӕнӕ ахӕм иттӕджы уыдис, фӕлӕ амӕй фылдӕр никуы уыдыстӕм. Адон уыдысты. Лӕппутӕ бирӕ уыдысты. Шишарыс широшортта нымодар бирӕ-бирӕ сӕрам иулиумӕ. Фӕлӕ нырма дӕ шорт кӕсуым дӕ шорттӕн ӕхсӕзгон зинод ӕрхаста дӕхицӕн. Афтӕ гӕнӕн ис зӕгъынӕн? Нӕ мӕ бон зӕгъын. Бирӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ, афтӕ куы зӕгъон, куыд адӕймаг, куыд сылгоймаг, афтӕ уыдис гӕнӕн мӕ афтӕ сӕрдойн кӕнӕ растойн мӕ уыдӕттӕ адӕймагӕн йӕхицӕй аразгӕ Сӕрд мын ӕй афтӕ ракодта, что афтӕ расырдтӕн. Фӕлӕ афтӕ зӕгъон, мӕ бынтон райгонд дӕн, мӕ бон нӕу зӕгъын. Афтӕ, афтӕ бирӕ стӕртӕ мӕ афтӕ нӕ фӕндыд. Нӕ фӕндыдаид. Мӕ дӕ сӕрдта дӕлфамбылай садӕми судонӕн ӕхсызгонджинад ӕрхаста? Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Мӕнӕн просто характер тынг хорз ис. Мӕ кӕм дӕн усыран архайын, цӕмӕйдӕриддӕр мемӕ цӕна дзӕбӕх. Цӕмӕй кӕимӕ кусын, ерын мӕнӕ лицейы кусӕм нӕ коллектив, мӕ куыд иу бинонты афтӕ стӕм. Зындзинады дӕр, хорздзинады дӕр, иуылдӕр куыддӕр ӕнчун мын у афтӕ сӕрын. Вот содамы хсӕн дӕн хауду мын тынг ӕххуыс кӕны, мӕ сорт ӕнчун дӕр у, мӕ куыст сӕуа, мӕ розмӕ сӕуа, шымӕ фӕнда розын, ушовӕртӕ мын розын, чемӕ мӕ куыст розмӕ сӕуа. Мӕ херен мох ушы одам стӕм мӕ нӕ куыстӕй нӕ сорт тынг зависит кӕны, афтӕ нӕ. Уже хой ошы куысты стӕм, мӕ мӕнӕн ошы куыст хъуамӕ, чи мӕ зӕрдӕ райгонд чи хъуамӕ уон, ӕмӕ мӕ куыст иннӕтӕн дӕр хъуамӕ шинжинот хӕссон. Афтӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ хъуаджы мосӕрон сымопоздзод адӕймагӕн уый куыддӕр афтӕ фылдӕр йӕ тых хорз кӕна адӕмыл, йӕ сывӕллӕттыл, йӕ бинонтыл кӕм кусы, уыцы ран. Алчидӕр мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Ахӕм фарст мӕм ис, цымыдисмӕ кӕнӕм. Кӕнӕ ис зӕгъын, ӕмӕ дӕ бинойнаг Генайы фӕстӕ сӕрд дӕ нымайыс уый размӕ ӕмӕ уый фӕстӕ? Уый тынг ахицӕн ис. Уый ӕндӕрхуызон сӕрд уыдис мӕнӕн. Тынг. Алы хъуыддаджы дӕр мын уыдис тынг мӕ мӕнӕ рӕстӕджы загъдау поддержка. Мӕнӕ куыд бирӕ хъуыддӕгтыл ӕз бынтондӕр нӕ хъуыды кодтон. Ин абон та хӕудӕттыл дӕр хъуыды кӕнын, мӕ ма мӕхи проблемӕтӕ дӕр ис. Алцы дӕр мӕ мӕ сахъхъӕнӕн хъуамӕ сӕрдынбол, мӕнӕ ныхас сӕрдынбол нахуыр диссаджы ныхас у ирон адӕмы хсӕн. Ӕвзонгӕн уый нчундӕр уыдаид сфӕразын, фӕлӕ херын сӕрдынбол мыхуыдстӕм ӕмбӕлттӕ тынг. Ӕмӕ мын ерын уый нал ис мӕ иу секунд дӕр ахӕм афтӕ нӕ расӕмӕ иуылдӕр хъуыды кӕнын. Йӕ ныхӕстӕ мӕ хъустыл уончы афтӕ аныхас кӕнын. Хӕзары расу-басу кӕнын, хӕуи куыд арызта, уый куыд уый дӕр та ӕрхъуыды кӕнын. Мӕ иуӕй хатт мын тынг зын вӕййы, фӕлӕ мын афтӕ зыдта, хин дам ыз комалонат тодоми моку, куыдам кӕсвӕтам хӕйрӕджы хуызӕн вӕййы. Уымӕй уыдис Гена. Бындӕр дам дыл кӕуын нӕ фидауы, мӕ дам-иу просто дам-иу афтӕ бад. Мӕ дам-иу бынтондӕр ма маст кӕсы, афтӕ та ймӕ зыдта. Мӕ зын скомалонат тозынды куыд кӕнджа. Уый гӕнӕн дам дам мӕ сорт фӕуджи. Здом хъуамӕ дӕр озиомалон. Афтӕ та зыдта. Стыр бузныг кӕнӕм ӕрбостӕ ӕмӕ дӕ куыд гӕнӕн ис, афтӕ дӕ зӕрдӕ кӕй бакодтай, мӕнӕн ӕргомӕй кӕй разырдтай, кӕй загътай дӕ зӕгъинӕгтӕ. Мах та дын зӕгъджынӕн ӕз афтӕ аивадын ӕнтыстӕ зонудждӕр. Ӕмӕ дӕ мидбылхудт дӕ цӕсгомӕй сынӕхиза, ӕви дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Стыр бузныг уын сымахӕн дӕр, уӕ куыст размӕ цӕуӕд ӕмӕ мӕнӕй хуыздӕр уазджытӕ сом уыдӕт сымах дӕр. Стыр бузныг. Нателькӕстӕ хӕрзӕхсӕв Тедеты Валя зындгонд кафӕггӕнӕг, хореограф. Ӕмӕ ахуыргӕнӕг кӕсы ныр дӕр йӕ аивад лӕвар кӕны нӕ кӕстӕртӕн ӕмӕ уымӕй хуыздӕр та нӕ сӕрды ницы нӕй. Стыр бузныг сымахӕн дӕр.